Cosa abbiamo qui Oddio che paura Prendendo danno Prendiamo una mosca Oh mamma Come andrà questa run Speriamo bene Dai sono carica da ieri ancora Cacchina che ci dà le monetine Questo cosa mi dà? Altre monetine Una chiave Qua c'è il negozio Si potrebbe comprare la mappa Reveals the floor layout Però Il layout di questa mappa Cioè di questo piano Quindi non lo so quanto mi può convenire In realtà Cerchiamo la treasure room Oh è qua Speriamo qualcosa di figo Pada pam pada Oh Piercing tears e velocità Non so C'è una cosa figa questa Aumenta la velocità Il danno 3.5 Oh però Sembra Buono lo so Come sono queste lacrime Ciao belli Perché sembra tipo come se facesse più danno Sono delle lacrime particolari Niente tinted vero? Ah stronzetti Piercing sarebbe tipo perforanti Lacrime perforanti La cacchina Dovrei pulire il mio controller Cioè ci sono alcune tasse che tipo si bloccano Ok qua abbiamo subito il boss Io ho 13 monete Potrei andare a comprarmi qualcosa Ma non mi comprerò nulla Andiamo basta Ok Devo farli fuori subito questi Ma non li prendo Ok uno è andato Che paura Oddio Ok è andato Ottimo Questo? Spawna due cuori blu E cos'è che aumenta? La velocità? Beh male non fa direi Sì sì buono Dai andiamo Ok qui State molto calmi Tutti quanti Una tinta della sinistra Oddio ho quasi preso danno Ho avuto paura A posto Nessun problema Niente panico Mio Altri cuori blu Va bene Prendiamolo Dai dai Su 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 Ah stronzo La pasticca che fa? Bello Negozio Fai silenzio La treasure La tre Cazzo pure Poison immunity Ok Le bombe tipo avvelenano Sì sì Cerchiamo di non prendere i cuori Di non perdere i cuori blu Sì sì Niente danno A posto È fattibile Con calma Con calma La treasure room ci manca Monettine Procediamo E io E io Andiamo qua sotto Cosa c'è Ciao amici Vieni vieni Che fai di nasconde Oh vai Mi aiuta Una cosa in più Dai Delle lacrime in più Non è male Qua non vado Andiamo Del boss Basta Anzi no Negozio Andiamo 19 monete Potrei trovare qualcosa di figo Forse C'è una pastiglia Una carta Una bomba Niente Non compro niente Le cavi Le abbiamo le bombe Le abbiamo Quella carta Non so cosa sia Si procede Vai Vabbè Lui sappiamo che salta Rompe così Devo stare attenta A muovermi sempre Sai che non arrivo a toccarlo Ah è quasi andato Morto Ok Fatto col diavolo Perfetto Fire Multiplier Ok Cosa abbiamo qua Goopy's head Mi spawna Due e quattro moschee Oppure Super Questo è buono Raccoglie i cuori rossi Mi spawna Una roba Prendo questo Infatti adesso Andiamo a fargli raccogliere I cuoricini Prendo gli entrambi Eh ho paura Per i cuori Non è rischioso Questo mi aumenta I danni Per la Cioè cose per Dice di prenderli Entrambi Prendiamoli Non l'avevo mai preso Tra l'altro Questo quindi Mi spawna le moschee Da due a quattro moschee Nel momento in cui Attivo Non c'erano Sì c'erano altri Coricini De raccogliere Aspetta andiamo Se prendi Tra oggetti Di guppi Di trasformi Ah Ok Allora vediamo Come va Vai prendi Basta Procediamo Negozio nulla Papara Eh le moschettine Devo ricordare Di attivarle Testiamole Eh sotto Si riattiva Per stanza Vabbè ma mi sembra Un po' Una cagata Sbaglio le quattro moschee Ti aiutano Un pochino La secret Che non si sa Che carta abbia Merda Potevo Ah Non so se mi conviene Prendere il fungo Questo mi cura Carta Carta Merdosa Ho sbaglio Però me lo scambia Con questo Ma se le moschee Si accumulano Cioè diventano Sempre di più Ma tra l'altro Era proprio qua La secret Vabbè io provo Ad usarlo Sempre Vediamo qua Oddio che paura Ok Prendi quello Bravo Yey Adesso leggo eh Eh si se non colpiscono Rimangono Le puoi accumulare Ah ok Giusto Qua c'è il negozio Vabbè Entriamo Oh mi sa che quello è buono Aspetta Displays tear damage And hell bars Of all enemies Buono Lo prendo Eh No fa schifo Vabbè Io lo prendo Dai Cioè Secondo me Dipende dai gusti Sì Che è palia Sto cosa in mezzo Oh la treasure 99 chiavi No Vabbè Grazie Siamo a posto Per un bel po' Cioè forse fa schifo Perché magari disturbano Robi in più Che appaiono Che vedi no Cioè come un'altra barra In più che si vede Troppe robe schermo Però in realtà Non è male Cazzarola Quante cose che abbiamo Le mosche mi hanno salvato Avete visto Vabbè Non fa robe troppo fighe Sì Cioè Ci arma i nemici Ogni tanto E' una figa Vedi quanta vita Li manca Oh prendi Bravo Pippo Basta Boss Eh mi sa di sì Potrebbe esserci Qualche altra Seekat In giro Probabilmente sì Però andiamo noi Gordi Junior Oh merda Vabbè Ok Questo si è preso A posto Spawn a due Corte Vai C'è due Due cuori Ah mi sono dimenticata Di attivare Vedi Ed empress Procediamo Piano 4 Ok vabbè Qua più o meno Come dire Inutile Qua sopra Facciamo A posto Incredibile Potenza Secret Oh Rischiamo Va bene Bello Ok Incredibile Oh Un cuoricino in più Buono Che Ah Non era niente Non l'ho visti Vediamo Cosa uscirà Oddio No Qua mi incastro Ah Cazzo Questa Avelenato Stà Mio Mi curo E Mio Ma il ragnetto Si è addormentato A posto Di qua Ciao Loris Come stai Come stai Maledetto Infame Maledetto Maledetto Manchi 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 Tu Ah Non sarebbe male Di potenziare Le lacrime Sotto Sotto Oh mamma Vabbè facile Qua almeno Cacchine Andate Bene Qua non c'era Nient'altro Mi sembra Oddio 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 Si vede Che sarà Lì A destra Da qualche Parte Quindi Prima di Procedere Andiamo Qua Qua sotto E Sotto Ancora E poi A destra Prendi Potrebbe esserci Un'altra Secret No Dai Non Penso Let's go Oh Non si abbassa No Dio Che culo Niente Ok Andiamo dal boss Mega Fetti Mega Ciccio Bomba Ma sei Stronzo Così ciccio Però che è veloce A saltare Oddio Guarda le tette Come si muovono Codo Coricini Danno Ok Grazie Prendi anche quello Amichietto mio Buono Procediamo Vediamo No Magari qua No Eh Christian Cosa è capitato Cosa è capitato Cosa è capitato Cosa è capitato Dio Ok aumenta il knockback No giusto Sì Non lo so Ah sì sì Guarda quanto li spingi indietro E' buono E' buono però Sei calmo Sei là indietro Non mi toccare Tu tu Scendi Scendi Allora è normale Che si è Cazzato Ehm Sì infatti le trovo Spesso le secret Però Non ho capito bene Come si Dio Non so come si trovano bene Le super secret Sarà la stessa tecnica Tattica Ma scusa Cosa Ah sì Boh Dio Una lacrima Sembra un po' Una cagatina Cosa c'è qua sopra Ma Dio santo Mi faccio toccare Sempre Bastardelli Stammi lontano Vado Sì sì Le fiamme blu Le conosco Andiamo a negozio Cosa abbiamo Qua mi sembra Tutto inutile Raga Da prendere Non so se Questo Taglierino Coltello Può essere Cioè Permetto di fare De pol Vabbè fa schifo Andiamo via Ehm Finisco di vedere Qua sopra Non riescono a prendere Danno Comunque Veramente Ma sì Veramente Ma veramente Cripa Va bene Bruciano un po' Gli occhi Ehm Madonna Thank you very much Qua potrebbe esserci una Forse No Il boss è qua Quindi noi dobbiamo tornare di sotto Adesso per Qua forse No C'erano delle stanze sotto che non abbiamo visto Ehm Di qui Ehm Poi là sotto Ehm Di qua E di qua E di qua Questo posto è gigantesco Beh che stanza strana Uh qua forse Aha Oh mamma Dai dai Cripa Cripa Papara Papara Oh merda Sì però sto prendendo un sacco di danno a caso Niente Non ho rischio qua Sotto Basta boss Proviamo Aspetta No Ehm Dove devo andare Destra Sotto può esserci la super secret Sotto in fondo in fondo in fondo Potrebbe Potrebbe Ma non è questo il caso Ehm Quanto odio farmi tutto il percorso quando ormai le stanze sono vuote Che fastidio A posto ci siamo Contro The gate Non mi ricordo cosa fa sto scemo Aia Ma God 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 Rainslux Ok Prendi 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 Dammi qualcosa Non mi dai niente Bene Oh Dio Cosa prendo Non ditemi tutto perché non lo farò Go the chance for the world Ok Missing page Buon black heart Damage No Spawns blue flies Potremmo prendere questo Spawna le mosche blu quando sparo Io prenderei questo Cioè abbiamo tutto con le mosche vedete la possiamo attivare Poi c'è questo qua che mi dà le mosche dai si va bene L'unico problema è che siamo un po' messi male con i cuori però vabbè vediamo come va Come va Ce la faremo o non ce la faremo Presto lo scopriremo Sinistra Ma che cazzo di merdata Ma io Brother What is that brother Ok abbiamo 150 milioni di chiavi apriamo cerchiamo guardiamo Veramente sei un pezzo di No tre cuori Raga il dado che faccio ho paura Ah rerolla tutti gli oggetti Allora forse andiamo a vedere cosa abbiamo in giro prima Potrei facilmente morire mi sa qua Mi servono dei cuori blu Dobbiamo trovare assolutamente la stanza del tesoro No le cacchie giganti Sì E' andato Oddio che paura Ok posso Sponsor pool of slippery creep Ma io non uso la carta è vero devo usarla Di qua di qua di qua Oh mamma no Boss qua ok Secret Magari troviamo un cuoricino Sì sì infatti adesso voglio andare nella treasure room per questo motivo Sì dovevamo usare la carta quando entro dal boss Ma quante stanze giganti ci sono Questo non lo possiamo prendere Peccato Oh Raga lo prendo Perché diventa due su tre mi evolve O divento qualcosa forse Divento un pokemon gigante No Se lo prendo mi trasformo ma in che cosa mi trasformo Un feto Ma che schifo diventato Spara dritto sinistra destra in diagonale Eh Potevo fare il roll però Cosa c'è al negozio invece Voi che dite All items are chosen from random item bull spawns Scam Dici di prenderlo Vabbè io mi fido Ma Quando è che mi spawna le robe Aspetta Devo andare sotto Sì Anzi no aspetta Sì dobbiamo andare per forza Ho una secret Oddio guarda Guarda il ragno verde Che bello Ah Ho avuto molta paura Rischio la mia vita Va bene Sono contenta di questo Eee Madonna No no Mi rimangono due cuori raga Passiamo dalla merda Ti prego dammi qualcosa Bravissimo Così si fa Oh Quanta fortuna ho? Uno Non benissimo direi Stronzo bastardo infame Maledetto schifoso Ok a posto andiamo I'm not in the shit anymore Baby Baby don't hurt me No more Voglio queste casse Ma non si può Il boss è di qua No aspetta Dove sono? Mi sono persa Boss Let's go Ah ma non ho le moschina Non sono carica Danno in più Damage Damage Do multiplier Fire it Tears Spirit Questo è buono E la madonna Però due cuore Soltanto Non si può più fare nulla Adesso Eh no mi sa A meno che lui non mi droppi Cuori blu Cazzo però faccio 15 di danno Sì perché adesso Sparo un po' lento Vediamo Corso of darkness pure Vabbè abbiamo capito Ho perso Mi sono dimenticata Di usare la carta Prima Vabbè ma perché Perché No Bello Basta Me ne vado Cazzo la merdina rosa di merda Schifosa Non so più che sarei morta qua Ragazzi Me ne vado Sono stanca È stato bello Finché è durato Succede quando Calpesti la merda Vero Raga Grazie mille per la compagnia Ci vediamo domani Solite cose Video ma domani Giochiamo anche E Lululululup Vabbè ci si